An aton oras, hatag han Clodualdo's Place, FB Agrivet Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buying, and APR Meat Shop. Kaupod an David Kyle Glass and Aluminum Supplies. En punto, alas 8. Night Express. Inform the people. Balita, sakob ngan gawas han municipality han Dagami. Serbisyo publiko, panawagan, istorya, politika, hulagway hit kabaranggayan. Night Express inform the people. Pag-iistoryahan, chika-chika. Lots of fun and surprises. Ngan damo pa nga iba. Ngan yana, an iyo kaugop, Captain AR. Hi, hello. Good evening. Maupay nga gab-i. Maupay nga gab-i, Luzon, Visayas, ngan Mindanao. Pilipinas! Night Express na, inform the people. Kumusta mo na, mga taga Northern Luzon? Naimbag na rabii. And of course, an aton mga taga Southern Luzon, an Kabikulan, Sorsogon. Oy. Bicol Region. An mga Uragon, an mga Magayon. Oy, maray na banggi. And of course, an aton mga taga Mindanao. Salam alaikum para sa ating mga kapatid na Muslim. An mga taga Davao City. An mga taga, uy, an akon kasangkayan dida Sultan Kudarat. Maayong gabii, madyong gabii kaninyo tanan diha. And kapatiwan an aton mga kasangkayan. Ay, dida ha Western Visayas, sa Cebu City, ha Bisdak. Mga Bisdak. Mga Bisayag dako. Maayong gabii kaninyo tanan diha, mga Bisaya. Oy. And of course, an aton mga kababayan nga ada ha Cebu City, an mga taga Dagami, Leyte, nga ada ha Sugbo. Maayong gabii. And nangiklop na kamo. Kaya nagkabaliwan an aton mga taga Region 8, an mga taga Eastern Visayas. Oy, mga taga Tacloban City, an mga taga Leyte, mga taga Samar, Northern, Western, Eastern Samar, and Southern Leyte, Northern Leyte, Province of Leyte, maupay-upayan nga gab-i ha iyo ngatanan. All right. It's 8:03. Hatag ha iyo han Clodualda's Place. An Clodualda's Place, we relax and wind and let the island charm do the rest. Escape to a piece of paradise. Clodualda's Place is located at Barangay Udok, Marabut, Western Samar. And for more information and for reservations, please call Ma'am Madet at cellphone number 09173217531. Relax, pakadto ha Clodualda's Place. And kaupod liwat an Agrivet FB, Agrivet Supplies. And kon kinahanglan na para ni mga agricultural products, pakadto la ha FB Agrivet Supplies. Sugad han fertilizers, pesticides, livestock feeds, ngan of course, para ni mga iburulang nga manok, kompleto hira hin bitamina. Uy. Para magmakusog pumukpok an iyo mga manok. Pakadto la FB Agrovit Supplies. And of course, nabaligya gihapon nira an mga tubong nga dog food, cat foods, ngan damo pa nga iba. Kompleto rekados an FB Agrovit Supplies. An FB Agrovit Supplies, amo namumutang ha highway, Barangay Lapu-Lapu, District 2, and Dagami, Leyte, Philippines, and owned and managed by Barangay Chairman and Mrs. Kap Dim Dave Dumduma. FB Agrovit Supplies. And of course, kaupod liwat an APR. APR Rice Mill. An APR Rice Mill, amon nabaligya hin humay, ngan napalit hin humay. Ha taas nga presyo nira pagpalit han humay, ngan habubo liwat an presyo nira pagbaligya han bugas. Okay, an APR Rice Mill, napalit gihapon hin lubi. Pinaagi han Copra, an APR Copra Buying. Napalit na niyo mga lubi, pwede deliver, pwede gihapon kuhaon. And napalit gihapon hira hin Copra ha hataas nga presyo. Ngan pakabuhay po an APR Rice Mill, amo namumutang ha Barangay Cansumada West, han Dagami, Leyte, Philippines. And makabuhay-buhay ka, pakadto ka na ha APR Meat Shop. Presko nga mga karne hin baboy, and many more. Pakadto la ha APR Meat Shop, ha APR Building, Real Corner, San Jose Street, han Dagami, Leyte, Philippines. And for more information, ngan ba, pwede ka magpakiana gihapon, kon pira an presyo han lugit, 0917-728-3411, ngan babatonon ka ni Kapitan Arnold Pongos Regis han APR Rice Mill, APR Copra Buying, ngan APR Meat Shop. And of course, kaupod liwat an David Kyle Glass and Aluminum Supplies. Services offered, na-fabricate, na-install, ngan na-repair an iyo mga sliding doors, windows, screen doors, and customize. Na-customize gihapon nira an iyo mga door, ngan an iyo mga windows, ngan damo pa nga iba. Just call 0969-036-2602 or 0953-476-4010. An David Kyle Glass and Aluminum Supplies amo namumutang ha District 6 han Barangay Luzada, Dagami, Leyte, Philippines, and owned and managed by the fabricator himself, Sir Melchor Patag Seno. David Kyle Glass and Aluminum Supplies. And of course, an aton manatagan aton papremyo amo hi Sangkay Bong Medino, usa nga fish dealer, Tacloban, Dagami. Okay. Ngan amo liwat ini Captain AR. An damo nagkaka-high blood, labi na yana may na-high blood. Pagkakauruson na liwat kita, dinhi naton taramdan, Night Express, inform the people. Walang personalan, trabaho lang, nag-iinpormar la kon ano it nanitabo dida ha Dagami, dida LGU Dagami, ngatanan dida, tikang ha sakob ngan gawas hiton munisipyo, ngan ngadto ha kabaranggayan. Night Express, inform the people, walang personalan. Shout out, pangumusta na kita. Miyerkules, ano? Uy, maupay nga gab-i. Nasiring hi Ami Kaimbre, ada gihapon hi Nilo Kayako, hi Roger Morabe, naghiling-hiling gihapon, ngan hi Evelyn Tibre, hi Teresita Budak, ada gihapon. Okay. Ngan napa-thumbs up anay, ha? Thumbs up anay kita para baga malipay hi Meta. Okay. Kumusta naman? Kumusta na an aton mga taga-LGU Dagami, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. O, yadi gihapon hi Mano Nidit Dipas, kumusta na? Kumusta ka na, Mano Nidit? Maupay nga gab-i ha imo. Ayaw liwat ka-high blood, ha? Nagtitikang-alas na gihap. Ginoo. Oo, niyan mga kasangkayan, bisan yana. An aton pagkakaistoryahan, uy, damo ngay-an an nanawag ngadi akon, ano, Captain AR. Ig-stop na ito. Na-high blood na gud it sangkay. Pa-shout out kanda Maki, Maki D, kan Perstihon, kan Patom de la Serna, nasiring hi Paras C. Alright. Samuyaw. Samuyaw. Nasiring Raymond Flores, samuyaw daw. Maupay nga gab-i, Captain AR, Shwani Lagador. Ayon na, nanay naton, dida iton natagas nga tubig, dida ha Barangay Patok, Dagami, Leyte. Leyte, ano, Prime Water, ngan LMWD. Alay na gud, ig-fix o ayda iton natagas dida, dako iton tagas, kanugon. It iba nagkikinahanglan hin tubig dida ha Barangay Patok, karugon la iton tubig, kay makusog iton tagas, mausa na kuno ka semana. Dida harani kuno ini, dida iton pitsahan, may pitsa pie o pitsa payan. Ngan alayon na gud panginanoa ngan dida gihapon, Prime Water, LMWD, District 7, waray gihapon nira tubig, nagsasakripisyo hira. Tabis iton ngan maagahon. Aba daw, nagkakapipiraw hira pagpinanirok, pagtirok hin tubig. Mga anemic na kuno iton iba dida ha District 7. Okay. Adi gihapon hi Emelita Mazo Almerino. Maupay nga gab-i. Kumusta liwat an aton mga kaapoy-apoyan? An aton mga apoy dida. Maupay nga gab-i. Adi gihapon hi Wilmina Patano Dumduma. Adi gihapon hi Cleofe Cahido, naghiling-hiling gihapon. Okay, mga kasangkayan, regarding han aton balita kagab-i, ano, nga an didto ha may nagpaparinyo han iya, ano, business permit. Oo, baga nagkadebate la hira, waray la pagkaintindihay siguro. Ngan nag-init an ulo. An duha. Oo. Pero anay kita, ha? Didi anay kita haton kanan treasurers. Kay mag-usa man la ini hira, pero magkaiba la nga departamento, ano? Oo, magpadis ini hira iton BL, iton, ano ini, iton BPLO, Business Permit and Licensing Office. Oo. Okay, magadi anay kita, ano? Inin, ayaw kamo kasubo ha akon kay inform the people it content iton akon program. Nagsusumat ako kon ano it naabot ngadi ha amon. Pero ginhahapsay ito, damo anay ini nga proseso san-o namon ipagawas, ngan diri ngani kami nagngangaran anay. Ha? Hiton kon hin-o it ngaran hiton may-ada problema. Oo. Idol, pa-shoutout han mga namamaligya hin mga tukog na lagaon, bukog nga lagaon. Ubo. Okay, mga kasangkayan. Damo iton ira reklamo iton dida ha opisina iton treasurer, ha treasurer's office, kay baga damo la iton ira inin, iton iba, pero di gad ini baga ako natong potable nga natuod gud nga may fake, ano, ha. Diri la amo iton ginbubuhat siguro iton iba nga empleyado dida. Oo, ha? Kay iton iba ngay-an dida, mga kasangkayan, ano, ha? Oo. Inin nakakapanukot ngani, ha? Nakakapanukot ngani, inin Huhuramon la anay. Ha? Ada pagkasunod nga semana, pakasukot amo liwat it igbabayad. So, may-ada la gihapon utang. Matinuod ngani ini, mga kasangkayan, baga diri maupay. Di ata, ano na, unan-una makaka-remit ngadto iton na treasurer. Aw, ano ba? Hin-o ba't nahuram? Treasurera o iton mga kolektor? Ha, waray man ini baga pagsiring hiya. Oo. Amo kuno iton na modus hini dida. Inin ginhuhuram iton kita, iton, ba, ako nakakuan kay na usahay na baga na ako kuno ini. Manay kuno baga naka 100,000. Oo. Ita kalibangbangers, ada la sakob. Oh, bangin diri ka la liwat. Bangin diri ka nakautang liwat. Ha? Amo ngani nga inin nailiw iton iba, nangangay na it kita. Mga modus, oo. Kan ba man iton mga ibibabayad, ay, nahuram kay iton hinuhuram anay kita kay igbabayad liwat ngadto it ira utang. Hin-o ba ito, hira? Hira o hiya? Oo. Ha? Aw, ikal. Dadi pa ngani inin, aroy. Di pa ngani nakakag-liquidate, ano? Adi na liwat hin mga problema. Labi na yana kay renewal. Oo. Iton iba liwat nga nagpapa-renew, ano ha, nadiretso liwat panukot. Iton the treasurer's office. Hin-o ba't nga mga utangan? Waray ta na iton labot kay inin may-ada man na iton nira, inin ira iton personal. Di man kita it nagbabayad ito. Kabugod, di ba? Di man tiluling. Oo. Inin dako gud kuno kaupay, Kap, nini, ari iton problema namon didi sakob iton treasurer's office. Pamuno iton amon treasurera. Uy, hin-o treasurera dida? Uy, ito yung treasurera nag-message ngani ha akon kanina. O, nagsasayod, oo. Baga waray ko kababaton an iya tawag kanina kay inin, very busy ako kay iton adlaw may-ada ko baga mga nagre-research ngan may-ada baga talagod ti nga negosyohay. Legal. Oo. Ada kay damo man iton iyo mga reklamo dida, tubtob la kamo reklamo, ano? Oo. Diri ngani, kay ano nga ada pa man iton hiya nag-iinukoy dida? Ay, diri iton liwat mapupwede. Lukbahon, bawal yan. Oo, ha? Kay iton makakaglabot la iton maada iton treasurera. Oo, kon may man niyo mga reklamo ha iya, diri iton mayor iton makakaglabot ha iya. Diri iton mayor iton obligasyon pagsiring niyo, "Tanggala ito." Diri iton mayor. No, no, no. Mayor, diri pwede. It pwede la iton kon may reklamo, nag-surprise na ngani ngada iton na BLGF, Bureau of Local Government Finance. Amo iton hiya, iton nanginginano iton mga tresurero ha bug-os nga Pilipinas. Oo, under ini. Technical arm ini hiya hiton Department of Finance, mga kasangkayan, for your information, FYI. Oo. Oo, di ba? So, pagkena inin shout out han, shout out kuno municipal treasurer na si Farasi. Amo nga ini. Ini niton kuan, mga kasangkayan. Iton BLGF, amo it responsible para iton nira iton na-supervise ngan improve para iton magmaurupay iton local government revenue. Para mapaurupay iton kita, iton LGU, ay iton revenue. Oo, di ba? Pinaagi iton ng mga, iton aton mga panukot iton license, oo, ha, mga permit. Oo. Ira iton responsible for supervising and improving local government revenue. Ha? Klaro, mga kasangkayan, diri ini iton mayor iton makakakuan, tanggal iton treasurer o makaka inin disiplina, kay under iton BLGF ini, Bureau of Local Government Finance. Diri, oo, bangin di kamo nasabot ano nga diri iton hi mayor, ha? Iton nagkukuan, iton mahatag hin disciplinary action kung may-ada man sayop o sala hiton treasurer, oo, hiton usa nga bungto. Ha, iton, utron ko, iton Bureau of Local Government Finance, under ini iton Department of Finance. Oo. Usa ini nga ahensya, mga kasangkayan, ha ilarom han Department of Finance. Oo, kon na may-ada problema iton local government, sugad iton Treasurer's Office. Oo. Ha? Adto kamo mareklamo, diri aadto iton mayor. Ha, kay waray kapas iton mayor pag-freeze or pag-frozen iton treasurer. Oo. Ha? Iton BLGF la. Oo. Hira iton nag-iimbestigar dida, may-ada na ada siguro nag-imbestiga dida, nag-surprise. Oo. Oo. Hira iton may katungod, ha? Pag-transfer, kun ano nga pagdisiplina hiton usa nga treasurer, pwede hiya i-transfer bisan diin nga bungto ha Pilipinas. Oo, iton Bureau of Local Government and Finance. Amo la iton may kapas, mga kasangkayan. Kay iba, kay ano man kuno nga ada pa iton hiya? Ayaw ako kasinahi inin, Pamela, ha? Ma'am Pamela, kasangkayan ko, sangkay ko ini hiya. Oo, of course. Inin, di, kun may-ada reklamo niyo ha iya, diri iton pwede dida iton mayor, magsisiring la siguro, sasaway-sawayon iton mayor, iko-call the attention, pero diri iton hiya pwede magdisiplina, magkuan hin disciplinary action. Oo. Iton natatabo kasi dida daw ha munisipyo, nasingit ak Alibangbang. Kay danay duduha iton resibo nga gingagamit. Ano ba? Nalilipat ako. Ano nga duduha? Oo. Ha? Inin, di ba dapat sequence iton, inin, iton mga serial iton resibo. Diyan, kay may-ada ngani hi Mano Nidit kanina, ibabasahon ko iton. Oo. Iya baga comment. Adi gihapon hi Edgar Ortega, Mama Dolores Bayona, naghiling-hiling gihapon. Excuse me. Amo gud la ini iton pwede magkuan hin disciplinary action. Ha? Iton treasurer. Oo, pwede hiya ibatak ha iba nga local government ha Pilipinas. Oo. Hira iton magdidisiplina hiton mga, o magtutuhay hiton treasurers nga diri asya iton binuhatan. Oo, diri it mayor. Ha mga nagbabayad liwat hiton ira mga business permit, ha? Panginanoa anay niyo, panginano anay kamo. Oo, ayaw la kamo dayon paglalakat kun diri kamo matagan. Oo, idol, may-ada kuno anomalya na sige para si, ha? Diri pa kita iton makasiring nga may anomalya, kay waray pa man hipamatud-i, ada na iton. Masiring kita nga may, unless otherwise proven, ano, di ba? Wow! Nakadali. Oo. Yana, diri kita iton makakagsiring nga may anomalya kay waray pa man iton baga kakuan, ada iton kamag-araman dida munisipyo, amo iton maaram. Iton ada iton munisipyo, amo it maaram iton, ha? Panginano anay niyo. San-o kamo lumakat? Kita anay, ano, may resibo ka nga dara o waray? Ha? Amo nga iton iba, nareklamo, waray katagi hin resibo. Ikukuha ko, waray pa gud kuno, waray pa hiya katatagi. Ha? Kay bangin liwat hin kalimtan niyo. Ano? Ha? Gitu. Hinkalimtan o ano ba talaga? Oo. So, mga kasangkayan, iton importante gud iton resibo, ano? Ha, di ba? Kay an usa ngani nga ira client, an una last year pa nagkada ta kay waray niya resibo. An ginbuhat na la, nagkuan hiya ngadto han mayor nga kon pwede, makuha na hiya han resibo didto ha treasurer's office. Oo, kay ini bisan na la picturean kuno. Okay, sige, oo, mayor, okay man ni mayor. Oo. So, bisan ngani didto han pagkadto niya, nagkukuri pa gud hiya pag-picture, diri gud baga ginhatag ha iya. Ano, makabinaydan ko man ini, oo. Kailangan may transparency kita, oo, di ba? Di ba, Ret? Realino Simbas, eh. Ayaw kamo kasina ha akon kay inform the people lagi iton akon content. Oo. Ha? Mangit mga private message sa akon. Adi nagpakakuan iton. May naman didi namon mga printer, ano. Oo. Makisalapi kuno, idol, nasiring hi Parasi. Oo. Pangit, may-ada ngani parag-isda, inin nareklamo hiya, Kap, waray gud ak katagi hin resibo, pero nagbayad ako. Ada ako liwat, in, namati la ako, pero inin, kay amo lagi kay ano, basta mabayad kami resibo, labi na treasurer's office, di ba? Pero kay computerized naman ngani kuno yana, bangin niya na la. Ano, day Sir Gabriel Matanglawin na akon sangkay. Maaram-aram gihapon ini hiya't balaod. Oo. Kay dida ngani han year 2023, way back, year 2023. Oo. May-ada daw usa nga dako nga nagbayad daw, inin makuan nga negosyante, dako nga negosyante dida ha Dagami. Mo 150 ba or 250,000? Pero an kikitaon na ni, an iya resibo, inin 5,000 la an iya nabayaran, ta waray. I don't know kung tinuod, year 2023 pa iton, ha? Oo. Ada, amo siguro iton nga sinisiring, fake nga inin resibo. Diri siguro iton gantik. Bangin nagsayop la an pagsurat. Oo, nagin, kung pira ba ito nga binaydan niya nga dako, an nasurat la, bangin 5,000 la. Bangin clerical error. Oo, di ba? Oo. Iton iba liwat iton style kuno. Di amo't nalilipat ako. Duha it resibo style daw. O nga ginagamit. Ngan kung may-ada daw, utron ko ano, ha? Anay. Inin, kung may mga collection na daw, an iba liwat dida, ano man nga iba? Ada taga kuan la gihapon iton, kuan ini. Nga ginaaligar nga iton collection. Ginaaligar niya nga iton collection, ginuhuram, ginuutang anay. Oo. Ada kay pagkasunod liwat, inin pagkasunod liwat, ha? May-ada na la it collection, amo la it igbabayad. Baga kalagap iton waray. Matinuod ngani ini, mga kasangkayan, mga igkasikod ha gabin-on, baga diri. Ano man it iyo masisiring hiton, o di ba? Oo, paano na iton pag-remit? Ha? Di na, waray na remittance ngadto iton treasurer. Ha? Bangin anay kuno iginbayad an iya utang. Hin-o gud ito? May-ada gad didi, pero diri ko gihap pwede ngaranan, ha? O, di ko gihap pwede ngaranan. Oo. Inin, kun hin-o ito hiya. Bangin kuno, Kap, iginbayad an iya utang kay hura it utang. Ay, Ginoo ko, kay hin-o ba yana it tawo nga waray utang? Pero kay personal naman iton niya. Oo, basta, in makautang ka, di ka la makaperwisyo hin iba. Oo, inin waray iton problema. Oo, pero kung gagamiton nimo iton kwarta iton gobyerno, di ba? Para la pagbayad it imo utang, ibang usapan na yan. Di ba, Adelita Maluping Parado? Ayaw niyo kabidoi hi Captain AR kay inin iton iba, Diri man iton hira baga nakagyakan la, pero inin may-ada iton adit sakob iton ira, inin kasingkasing. Inin may-ada iton ira igsisiring. Oo, igyayakan, diri la nakakayakan. Di ba, kanin Fredo? Nag-iinobserbar la iton hira. O kay waray no kuno namon kapas, Captain AR. So, amo iton, mga kasangkayan, inin siring pa, nag-apoy Santisima, Iroy di Kaluoy. Ano na daw la ini? Ha? Iton man matatabo it Dagami kon igpadayon ini nga sistema. Oo. Amo ngani yana nga renewal, an mga yana nga renewal, an mayor, Mayor Jingel Sudario, para makag-observe, maka-obserbar kon ano ba talaga, ano ba talaga, ano ba talaga ang nangyayari sa Treasurer's Office. Linmusad hiya didto nag-opisina ha Treasurer's Office. Oo, para maobserbihan niya. Pero may nakakalusot la gihapon. Waray ba niyo kapapansin nga nakadto daw ngay-an hi Mayor ha ubos? Nakadto daw, nakadto ba Treasurer's Office didto nag-oopisina? Ha? Ay, oo. Inin revenue collector liwat kuno dida, o gidaw akon ini sangkay. Revenue collector liwat dida ha merkado, iton kada Biyernes ada ini. Inin adi kuno, Captain AR, may dako inin ticket nga tinago, baga di man inin kanan ticket it munisipyo. An iya gihapon, may-ada gihapon niya picture nga nanunukot gud man ito, naninikit, pero an ticket, baga diri man kuno an kanan munisipyo. No, kita iton maaram, ano, ha? Pwede rin mangyari, ano, ha? Inin, pero amo gihapon, diri maririmit ngadto Treasurer's Office, ha? Agoy. Pero hanin last year pa daw iton, last year pa. I don't know yana, ha, kon nagpapadayon pa it nga iya sistema. Oo, di ba? Inin yana kay baga nababantayan na, nagkukulang na hin baga buhay-buhay yana. Oo. Oo, real talk iton, mga kasangkayan. Oo. Ay, hadto, mahimpatigayon la kuno. Ada kay inin, iton kita daw, kay may nakaobserbar dida. Iton collection, may-ada danay kuno 100,000, tapos ginuutang la. Oo, para daw igbayad. Oo. Ha? Ada kay inin parte utang, waray ta na iton labot. That is none of our business na iton. Ha? Basta la, diri la madarasigan iton, tawag ini, iton kita hiton munisipyo. Pero aadi hin mensahe akon gusto ko ipaangbit ha iyo an kan Ma'am Pamela Lumbre ha akon private message o PM kanina akon messenger. Hi Jeffrey Dumduma adto na im ginyakan na client na didi ha BPLO office. BPLO, trongko ha Bureau of, ano ini? Inin Bureau of ano? Kamakikahilimtanon nimo. Bureau of Local Government Finance. So, Captain AR naman, oo. Diri ha Treasurer's Office mano. Kay ha BPLO it pag-process it business permits. Pagbayad la it adi, once it ha office sa collectors mabayad, once ma-upload na ha system ni BPLO an documents ni client, ta kay waray pa man bis-ano nadara hi Jeffrey kakulop pagkadi ha BPLO, diri talaga makaka-apply hiya. May baton hiton niyan ni Jeffrey, ha, kay nakaistorya ko. Oo. Hasta nagkabaton hira han BPLO kay diri pa hiya maka-apply pag-renew, waray kasi hiya dara na requirements. Diri ma-show ha am system kay waray ma-upload na documents or may baton gihapon to niya ngan diretso pakiana, ha? Madali la paka-secure hin permit kon may dara na requirements kay may system na kami. Bangin niya na la an kan governor computerized na pati pagresibo. Sanglit, waray gad fake na resibo na, waray na fake na resibo, waray na resibo, waray gad fake na resibo na didi. Ngan it BPLO ngadi, hini ki SPL, kan Ma'am Christine Patod. Oh, ano yan? Diri ito nagkakalirong kay SPL. Oo, SPL iton kuan tatay ni doktora. Nasawit mayor. Ngani, makasulod yana angay na high blood, para ngani makasulod yana angay na high blood, or na-stress an panhitabo kakulop, tungod han kan Jeffrey. Oo. Ada, siring liwat ito ni, siring liwat ni Jeffrey, bangin ikaw na-stress. An baton liwat ni Madam Jeffrey Dumduma, an iya pagkadto, nag-i-inquire pa la hiya. Oo. Ha? Nag-i-inquire pa la hiya kon ano iton kinahanglanon, ngan kon ano iton dadad-on, na kay waray pa hiya katagihan didto ha barangay. So, ano daw kuno ton, an iya papakiana, ano ton iyo opinyon? Oo, ada kay baga nagkakuan nira, waray pagkaasya siguro. Pero ha akon pagkasabot, ini liwat hi Nikki, diri man ini baga sugad ini hiya. O iton batasan. Oo. Pero version ini ni kuan ni Ma'am Pamela, ha, nga ginasiring ko, an ginyakan ko kanina. Oo. Inin, iton napapusahan liwat, ano, ha? Kay ano, di man na-appear an iya negosyo nga, inin kada tuig nabayad man hiya, dapat ma-appear kuno ha system. Amo ton iya napapausahan. Oo, kay nabayad, nagbabayad man hiya. Ngan okay man ngani, inin Captain ER, kon sugaron na la, oo, waray ko dara. An ako man la pagpakiana, tuwayon la ako. Oo. Nga pag-istorya. Bahin liwat iton nga computerized na pati pagresibo. Oo. Inin han una, may-ada na ba hito? O, yana pa la. Oo. Ha? Kay ako, inin na waray pa man ini, waray, igpapakiana ko ini dida gihapon kon kakan-o pa iton. Oo. Ha? Di ba, Don Decades? Di gihapon hi Kagawad Rosalia Cornesta. Kay ini para sayod iton Dagaminuon. Oo, ha? Inin aada na ito ha ira mga kamot iton kon ano ton ira comment. Oo. Ngan adi liwat iton kan Mano Nidit kanina inin baton ay comment didto liwat han post, ha? Han post ni Anthony Remulleno. Ay na, inin bibilngon ta daw. Oo, kay baga nagtitika kuan ini para hapsay liwat iton aton istorya. Ha? Para klaro, paluyo-luyo. Oo, inin, ina. And your attention, please. Oo. Hain na. And your attention, please. Adi man. Oo. Adi man an comment ni Mano Nidit, ano. Pastilan, Anthony. Masayon gad na iton pag-check. Mag-designate hin usa nga disbursing officer didto hit conference room ug igpwesto kumuha hin official receipt nga by booklet nga sunod-sunod iton serial number. Mag-assign hin usa nga clerk from the office of the mayor nga asya iton ma-check pagkumpara iton baraydan. Ginbaydan ngadto hiton OR, then ig-check liwat iton original OR ngadto hiton duplicate, sugad nga pamaagi waray hiton lusot. Amo iton an iya comment. Mahitungod hiton nga kay nga may-ada daw mga inin mga kuan dida ha Treasurer's Office. Oo. Ngan inin maiha naman kuno ini ngani nga kalakaran dida. Oo, yana la ini nagkakakuanan na. Oo, yana nga panahon na liwat hiton bag-o nga mayor. Oo, salit, ayaw ako niyo kabidui. May mga nagtatawag ha akon nga ginsugo. Oo. Ayaw inin, may-ada usa nga lalaki nga nagtawag ha akon, diri ko na la ngangaranan. Oo. Awikal. Recorded nga tanan. Oo. Ha, ngan may baga, inin ito nga lalaki, inin sangkay ko gihapon. Ay, shout out, Kapinyan, nagtatagay ako, mga friend. Paki-greet ha ira. Nasisingit ka la. Gina Lago. Nagtatagay ako, friend, ha ira. Kay Rowena Pabing ngan hi Marites Pedrero, nasiring hi Gina Lago. Hoy, mga nagtatagay dida, kumusta na kamo? Na, magaduro man it pagatutok. Oo. Ada, amo iton mga kasangkayan, ano, iton isyu yana dida, nagkakagawas na. Oo. Pero, ano, ha, may-ada daw gihapon mga inin, pati daw mga senior. Ito mga senior, uunaha gad niyo. Di ba, Ermelinda Ortega? Iton Night Express, nagpapasabot la to inform the people, ha? Oo, kay hadto diri gud ini, diri gud, diri, blanko an mga taga-Dagami. Oo. Ta kay amo man ini iton akon passion, tikang pa hadto. Amo man ini akon nagin trabaho. Oo, ha radyo. So, nadara ko hinin yana na ha social media. O, amo man ini it akon, kumbaga, ano, kon napag-arado, amo iton akon himbaroan nga trabaho. Oo. Ha? Ay, ayaw kamo kabido, walang personalan, trabaho lang ito. Ha? Oo, di ba? Oy, Ginoo ko, por Diyos, por santo, kailan pa kaya tayo magbabago? Ha? Oy, kumusta liwat na, ano? Anay daw, baga, ayaw daw kamo hinduro, baga pagkuan, na-stress na kamo. Ha? Oo. Agi daw. Sige an bayad. Sige an bayad, mga, ay, oo. Bangin adto pa ini. Waray daw sistema. Dida iton treasurer's office, may-ada na ngani kuno kay computerized na kamo gud. Oo. An mga negosyante ha usa, pero nagbabayad man kuno hira yearly bisan an pandemic ngani kuno nagbabayad hira. Oo, kay ano nga, waray man namon kuno, waray man namon, ano, waray man namon, anin, it maupay iton ha iyo, didto kamo pakig-istorya. Oo, ha, di ko ini babasahon, kay baga personalay na. Didto kamo pag-istorya, opisina iton tresurera. Oo, kay baga inin personal na, diri liwat ako ito magbabasa, kay duro na ka-personal. Okay, ha? Pati na iton iyo mga inin personal nga mga inin, tawag hini, inin, kun ano ba iton itakat termino baga. Adi na gad it ak dila, di ko la naluluwas. Oo. Ha? Anin, maupay na la, Captain AR, kay nakakamarites ako ha imo. Salamat. Na si Meredith Daso. Basaha, idol. Good evening, Captain AR, shout out. Na si, para si anay am tiarabot nga kapitan didi ha Baka, o mi kabidog gradam. Sige, Israel. Temprano nga pangampanya, haw. Oo, mao pa kay mga computerized na dida iton sistema. Dida ha treasurer's office, ano, pati iton pagresibo. O, kay siguro hadto pa ini nga sistema, ini nga mga reklamo yana nga nagkakagawas, ha? Oo, ngan iton Night Express, mga kasangkayan, diri ako nagbabasa para manukot hiton may mga utang ha iyo. Diri iton pwede ako, ha? Iton kanan, kun ano la iton kanan para iton Dagami. O, ha? Isyu iton Dagami, kaupayan iton Dagami, iton mga personal niyo, diri ako iton, bawal yan. Iisgan ako hit ak admin. Ba, kay maisugay tak admin. High blood gihapon it ak admin. Bandi kamo ba? Nasugod gihap ini. Excuse me po. Aray, Ginoo. Forget the past, alamin na yan kung ano ang nangyari. Dapat lang, Kuya Judy. Oo, kamo na ngani, may mag-imbestigar na, masulod na iton Bureau of Local Government Finance, kun ano gud man iton tinuod nga nanhitabo dida ha LGU, ha Treasurer's Office, iton BLGF. O, amo iton mag-iimbestiga hira, pero diri man iton ora mismo nakag-imbestiga, nagawas iton imbestigasyon. Diri iton, maiha gihapon iton nga proseso. Diri iton basta-basta. Oo. Para makita kun ano gud iton tinuod, ngan dida na hira magdedesisyon kun ano it maupay. Oo. Diri la iton ha Dagami, ha? Ha iba nga bungto gihapon. Oo. Kay kun napapamatud-an iton BLGF, iton nagahatag hin disciplinary action, kun itra-transfer ka ngadto hin iba nga bungto ha Pilipinas. Oo. Oo, kun diin ka, kun aadto ka ha, ma-transfer hiton ha Ilocos Sur, munisipyo hiton Ilocos Sur, Ilocos Norte, ha Bicol, nga kundi ha Samar, Northern Samar, kun diin, basta Pilipinas. Ayaw lahig. Oo, di ba, Biolidaso? Oo, ha? Amo iton baga klaro, klaro nga istorya, mga kasangkayan, nga diri iton mayor, ha, iton mapatanggal pa, kun siring pa nimo. Kay ano nga ada pa iton diri tanggalon, diri talaga iton mayor pwede. Ha, inutro ko. Oo, ayaw niyo liwat pagkuana iton mayor ha Marawi kuno. Kay diri iton hiya pwede. Oo, kun mga kuan la, pwede kumbaga dako na nga sala, diri la treasurer, iton iba nga head of office nila, kumbaga dako na gud. Iton may-ada mga ebidensya. Nagsiring, adin, iton comment ni Mano Nedit. Nagsiring nga may fake nga resibo, baga bumalik ha aton memory nga may audit observation han COA dida han 2019 nga may-ada OR nga waray ig-record ha cash book, ngan waray ma-submit for audit ha COA from Seymour. From, anay, from 2017 to 2019, mga 57 booklets nga dida palita ha LGU Tanauan. Ambot kon na-settle na ini kay siring nga ginhatag ha pipira nga barangays. Na-settle na ba ini ha COA? Nasiring hi Mano Nedit. Ayun. Siguro amo iton Mano Nedit, iton sinisiring nira nga fake nga resibo. Oo. Amo nga haw ini, igpapakiana na la ini naton. Oo. Ngan mag-iimbestigar man ini iton Bureau of Local Government Finance. Ha, kanan department inin, technical arm ini iton Department of finance. Oo, makakasabot man kita hiton. Kay hadto pa ini damo iton nagrereklamo dida iton treasurer's office, pati iton mga pan-remittance, iton kita. Oo, iton mga diri baga nare-remit kuno, ha? Allege, ha? Oo. KPNAR it panhatag hit walang gutom, it tinatagan it mga daan-daan busog, nasing hi Nanay Lina Budoy. Ano ito? Yana, waray pa man yana, Nanay Lina, waray pa man yana panhatag han mga walang gutom. Oo, may-ada ngani ito, masasabtan naton kun hin-o it panagan. Oo. Ha? Ada naton iton sasabtan kun ano liwat iton estilo iton mayor. Manahatag niyan naton na hula-hula ho, ha? Oo, an aton Sangkay Bong Medino. An aton hula-hula ho. Okay daw. Oo. So, amo iton siring ni Mano Nidit, an iya yakan nga bangin iton nga fake nga resibo, baga bumalik ha iya memory nga may audit observation han COA dida han 2019, nga may-ada OR nga waray ig-record ha cash book. Ngan waray ma-submit for audit ha COA from 2017 to 2019, mga 57 booklets nga dida palita ha LGU Tanauan. Ambot kon na-settle ini kay siring ginhatag ha pipira nga barangays. Na-settle na ba ini ha COA? Amo iton pakiana ni Mano Nidit Leonidas de Paz. Mamay, ha? Nagkakagawas na iton nga mga istorya, nga mga sugad ini, ha? Adi gihapon ni Ruchi Lagado, naghihiling-hiling gihapon. Oo. Ada kay, aada na la ini ha iyo mga pagbanabana, kay makakasabot man kamo kon ano iton mga resulta, ano iton mga panitabo dida sakob ngan gawas iton munisipyo, mga kasangkayan, kay adi man iton Night Express, inform the people, amo ini iton iyo mata ngan iton iyo talinga. Geda, liwat. Kaupod liwat iton program ni Mano Nidit de Paz. Ha, kada alas 3 iton. Oo, pagkita gihapon kamo. Ha? Dida iton niya live. Oo. Ha? Iton, ano ba adto? Panlantaw. Oo. Ha? Kada kulop iton. Adi gihapon ni Kagawad Lolita Almarines. Oo. Ngan ha iba nga mga istasyon, mga kasangkayan, labi na hiton adlaw, ada an akon mga kasangkayan nga mga magkarit nga broadcaster, hira Neil Globa, oo, ada, iton Bandilyo, adi gihapon hi, ino pa, damo nga mga kasangkayan, oo, palupinin pagkuan-kuan niyo. Ha? Adi Pare Rindo Lagunoy gihapon. Ha? Inin, pagkita kamo iton ira mga, ada man ha social media. Oo, kay diri la ini hira mabatian ha DYVL. Oo, han iba pang istasyon ha Tacloban, may-ada gihapon ini hira ha social media. Oo. Okay, mga kasangkayan, inin, igmul-at na iton aton mga mata. Buligan naton iton Dagami. Oo. Iton Dagami nga na mapauruswag pinaagi han aton bag-o nga mayor. Kay duro in taon iton nalinguha, ha, nga magmaurupay iton Dagami, nga diri kita nauuri hiton iba nga bungto, mga kasangkayan. Kay baa daw, naiha na gud. Alright, hula, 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 kita yana. May-ada usa nga hinggan. Alright, an madatag an aton papremyo. Oy, hi Sangkay Bong Medino. Oy, itsuon iton akon black box, mga kasangkayan. Oo, pinakamaupay ini para akon nga regalo iton mga minahal. Oo. Yes, game na po, nasiring hi Rochelle. Duro ini iton kalipay kon amo ini iton aton igregalo ha ira. Ha? Malalaki man o mababayi. Ay, Man Justin Vlog is watching. Ada gihapon Elvira Guarino Hingson. Ano man ini, ha? Regalo naton ini iton aton mga minahal. Makalilipay ini. Agi daw. GCash. Nasiring hi Mang Justin Vlog. Pwede. Pati ikaw malilipay kon tagan ka hini iton imo minahal, Mang Justin. Oh, adi gihapon hi Ami Cambry. Relo. Relo iton iya. Cellphone, pwede. Nasiring hi Rochelle. Singsing, pwede. Nemya Regaton, cash, labi na. Pera, nasiring hi Elvira. Rochelle, flowers, wow. Meredith, perfume. Elvira Guarino, pera. Nemya Regaton, kwarta, heel, money na lang. Romulo Ledjamora, relo. Elvira, pera. Rogelio Morabi, alahas. Bracelet. Ano nga alahas? Kwarta. Cash, kwarta. Okay daw. Karosa. Meredith, cash, siyempre. Lina Budoy, Nanay Lina Budoy, kwarta, siyempre. Elvira Guarino, pera, siyempre. Ami Cambry, ikaw, pwede. Nemya Regaton, kwarta, okay. Lita Yunen Bardilion, cellphone. Mang Justin Vlog, condom. Layo. Bukad. Bukad. Lina, Nanay Lina, kwarta. Jaime Espiridion, Esperon, bukad. Kwarta. Diogracias, car. Wow! Jaime Camposano Esperon, bukad. Josefina Ostimbasti, Jasmine Singsing, Annabel Crayo, perfume, Nemya Regaton, cash, lagi daw, kadamo it cash. Lina Budoy, kwarta, Jaime Camposano Esperon, kwintas, kwintas. Nemya, Jaime Esperon. Jaime Esperon, bukad. Israel, engagement ring. Wow. Maria Rian, Richelle Giban, panyo. Richelle Giban, ATM, 10987 654321, stop. Kitaon ta, kitaon ta, ha? Ada kon black box kon ano an sulod. Uy. Oh my goodness. Wow! Kwintas! Agi daw. Agi daw kon amo ini it igregalo ha akon hit admin, ano, maduhan na. Kwarta kuno ngan resibo, nasiring hi para si kwintas, ha, kwintas, adi man. Kwintas. Okay? Alright. So, kitaon naton kon hin-o an nagdaog. Basta kwintas. Agi daw. Oo. Kadamo. Kadamo it mga igreregalo ngay-an yana, ano? May-ada ko na idea. Oo. May-ada ko na idea kon ano it ak igreregalo para magmalipay. Kapiniyar, ha, nalabitig ka liwat. Nalabitig ka liwat. Kitaon naton, ha? Kon hin-o iton nagdaog. Okay? Uy! Agi daw, nakuruhaan man ining Kayumito ha Dagami an ira luyon balay. Hi Sir Jaime Esperon. Uy! Congratulations, Jaime. Ha, or Jimmy. O, ano ka kon nakabaton ko, no? Hi Jaime an nauna. Oo. Esperon. Okay? Amo an nagdaog. Please send me your GCash number. Congratulations. And this is Captain Air saying thank you for having been with us. See you again tomorrow, same time, same destination. Sana sa February 14. And always remember, prayer is the key of the day and the security of the night. God bless. I love you all. Mahal unta an Dagami, kay Dagaminon kita. Salamat at sa pagpawi ng uhaw ay may darating. An inutro ko, ha, kan Jaime Esperon, ayaw na pag, pwede liwat para madoble buwas, pwede nimo ig-wave. Kay damo man it im salapi. Ano, di ba, Jaime? Pwede ka. Naurhi man ni Sir Pastor. Iyo pa la nabatian an programa, Night Express, Inform the People. Tubtob ha sunod, kaupod la gihapon an iyo kaugop, Captain AR. Okay, bye-bye. Good night, everyone. And happy weekend. Bye-bye. Ig kuan la, Jaime, inin, ig-PM ha akon, ayaw dinhi ha, ayaw dinhi ha, oo, dida comment section, ayaw ha comment section. Oo, dida ha, didi hiton akon Messenger. Okay? Utroha na la, utroha. Alright. Bye-bye.